aldaw yubing, itatakit barumanen nga aldaw, ngayon tayo panagbuya, panagdengeg, ken panagsursuro. Siya ti maestroyo, ti kindergarten, Sir Kevin S. Sagman, akadwayo nga agsursuro nga agbasa, agsurat, agsala, agkanta, kinagbalin ang nasingpet, kinasaya at lubing. Amok ang nakasagana kayon. Umay kayon, tain tayon, agsursuro. Aldaw manenti pa nagsursuruin ten niya po Diyos kada tayo ay abang ni nanang pati ni tatang ni manong manang agraman karubang agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka Gunude mamin tiara pa aptap nurumanyag ti masakbayang ti mulip-lipatan ni ti umisem makipagragsak ken makipagayem agsala agkanta agsursuro nga agpasa nagmayat ti agadalo gayem ko agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka paparararap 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 papap paparararap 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 papap Ubing, anya aladawan ti makitkita yo. Nalaing, ladawan ti pamilya. Amin tayo, ket adda ti pamilya na. Siya sinungata dagiti kaming ti pamilya. Ni tatang, ni nanang, ni manong, ni manang, ni ading. Ubing, kanayon ang naglagipen dagiti kaming ti pamilya. Datatang, nanang, manong, manang, ken ading. Addamanen tinasursuro tayo panggep ti pamilya. Naglalaing kayo. Itatangal daw at dumanen ti tayo masursuro. Dagitoy dagiti na dumaduma akaado ti kaming ti pamilya. Daytoy a pamilya ket bukbuklen ti tatang, nanang, ken anak. Basit ti pamilyada. Daytoy met a pamilya ket bukbuklen ti tatang, nanang, ken dagiti anak. Dakkel ti pamilyada. No dadduma ket ni apong baket wenno apong lakay ken ti apo ko ti mangbukbukel iti pamilya. Basit ti pamilyada. Adda dagiti pamilya at ti kaming na ket datatang, nanang, ken ti anak. Addamet dagiti pamilya ani nanang ken ni anak laeng. Addapay dagiti pamilya ani tatang ken anak na lang. Ken addapay dagiti pamilya nga ni lolo, ni lola, ken dagiti apo ko dalang. Kitain tayo man daytoy ladawan ti maysa a pamilya. Inaganan nyo man dagiti kameng na? Ni tatang, ni nanang, ken iti anak.
Manuda amin a kameng ti pamilya. Nalaing, talo, bilangin tayo man ida. Maysa, dua, talo. Talo da amin a kameng ti pamilya. Anya nga taday to ya pamilya? Dakkel, wenno basit a pamilya? Nalaing, basit a pamilya. Kitain tayo man dahito may sapay aladawan ti may sa a pamilya. Inagana nyo man dagiti kameng na? Ni tatang, ni nanang, ken dagiti anak, manuda amin a kameng ti pamilya. Nalaing, pito, bilangin tayo man ida? Maysa, dua, talo, upat, lima, inem, pito. Pito da amin a kameng ti pamilya. Anya nga ta dayto ya pamilya? Dakkel wenno basit a pamilya? Nalaing, dakkel a pamilya. Ubing, addamet mauawagan a nuclear ken extended family. Datatang, nanang, ken anak ket makuna a nuclear family. Makunamet nga extended family no maitipon dagiti dadduma a kameng ti pamilya. Ubing, anya ti awag tayo no ni tatang, nanang, ken anak iti mangbukbukel iti maysa a pamilya. Nalaing, nuclear family. Anyamet a pamilya ti awag na no maitipon ti dadduma a kameng ti pamilya kas kada lolo, lola, auntie, ken uncle tayo. Nalaing, extended family. Kita ekman no naawatan yon ti leksyon tayo nugbing? Mangipakita ak itinaduma-duma aladawan ti pamilya. Ibagayo no daytoy a pamilya ket basit wenno dakkel a pamilya. Nakasagana kayo kadin? Rugyan tayon. Anya ti pakpakita daytoy ladawan iti pamilya. Dakkel wenno basit a pamilya? Naglaing, basit a pamilya. Anya ti pakpakita daytoy ladawan iti pamilya. Dakkel wenno basit a pamilya? Husto, dakkel a pamilya. Anya ti pakpakita daytoy ladawan iti pamilya. Dakkel wenno basit a pamilya? Naglaing, basit a pamilya. Anya ti pakpakita daytoy ladawan iti pamilya. Dakkel wenno basit a pamilya? Naglaing, basit a pamilya. Anya ti pakpakita daytoy ladawan iti pamilya. Dakkel wenno basit a pamilya? Husto, dakkel a pamilya. Ubing, agkikita tayong tumanen ti sabali agun daway ngayon tayo pa nagsursuro. Siya ni Sir Kevin Amestroyo ang mangibati ti pammalagip. At ti ubing, tarabayan ti inda panagdakkel, tapno masakbayan da, indang to may pagpanakkel. Bye-bye!